Республикабыт сиригэр-уотугар нэһилиэнньэттэн эргэ дөкүмүөнэ суох сааны-сэбиргэли тутуу төлөбүрдээх буолан турар. Чурапчы улууһугар ааспыт сылга 204 тыһыынча солкуобай сууммаҕа эргэ саалар туттарбыттар. Биһиги улуустааҕы бөлөхпүт салгыыр. Ис дьыала министерствотын Чурапчытааҕы полиция отдела нэһилиэнньэттэн докумуона суох саалары, эстэр тэриллэри тутууга күүстээх үлэни ыытар. Ол курдук ааспыт сылга 43 киһи саа туттаран, барыта 240 тыһыынча сууммалаах төлөбүр ылбыттар. Бэл диэтэр, былыргы снаряды Чурапчы сэлиэнньэтин олохтооҕо алаастан булбут. Былырыын баччаларга үс сааны кытта биир боевой снаряд туттарбытым. Манна Чурапчытааҕы полиция отделыгар. Ол туттарбыппар уһуннук кэтэһиннэрбэккэлэр харчытын төлөөбүттэрэ. Снаряды ыллаҕына туохтан лууктуу сылдьаммыт, семена сылдьаммыт кураанах Тааттаттан булбутум. 1915 сыллаах гражданскай сэрии саҕанааҕы туох снаряд, пушка снаряда. Ыала сытар этэ. Маныаха докумуона суох саа алдьаммыт, дьэбиннирбит, тостубут уоһа, ханнык эмэ быстах детала да буоллаҕына, булбут киһи хайаатар даҕаны полиция отделыгар аҕалан туттарара булгуччулаах. Маннык түгэҥҥэ саа хантан булуллубутун, хайдах бу киһи илиитигэр киирбитин туһунан ыйытыктары биэрбэккэ, отдел үлэһитэ сааны, эстэр тэрили тутар. Оттон докумуона суох эстэр тэрили, сааны харайыы, туттуу иһин холуобунай эппиэтинэскэ тардылыахха сөп. Биэс киһи туттаран, докумуонун ыытаммыт, биэс киһи ыллылар туттаран харчыларын. Ол эбэтэр нарезной сааҕа 8 тыһыынча, гладкоствольнай сааҕа 6 тыһыынча. Сааны харайыыта суох, ону кытта сокуоннай суох тутууну 222 Российскай Федерация Холуобунай кодексынан икки киһи эппиэккэ, то есть холуобунай дьыала көбүтүлүннэ манна Чурапчы улууһугар. Бу курдук холуобунай эппиэтинэскэ түбэспэт, эстэр тэрил туттуулаах буруйу оҥорууну сэрэтэр туһуттан эргэ саалары харчыга туттарар наадалаах диэн полиция үлэһиттэрэ иһитиннэрэллэр. Анна Семенова, Эдуард Макаров, Саха телевидениетэ, Чурапчы.